Ang bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong, 24 minutos na nakalabay alas 4. Kuya Kurt, 424. Mga kapatid, an iton iyo ginkakabisihan yana nga adlaw han Miyerkules, adlaw han Kanunay, Nobyembre 26. Ngan disperas na masabang south iton amon patrona, Our Lady of the Miraculous Medal. Nga naka-schedule ita misa 5:30, Vesper Mass. Didi naman ha Miraculous Medal Parish sa Sabang South. Di mauran-uran kami didi ha syudad han Borongan, sugad ba liwat ha iyo dapit. Iniirom la kita ni Mister Sun. Pero hi SM Jen ngani nabilon, hi DYOG Calbayog. Miss Sun. Sige, bisan kami bisi-bisihan, mga kasugbong. Siyempre, it aton mga kasugbong, mga arisgado it salit bisi-bisihan it hira, diri it hira mga HUBYA, uy, bawal na yana. Magin HUBYA, kay tara man daw, Kuya Alcawin, nagmamahal it papliton. Bisan la ita iparanakot. Di kita pag-ininuros kay ata. Auton na la kita. Again, bisan kamo hit super okupado, updi kami niyo, nga hi Kuya Alcawin, hiton aton paglayag ha kahanginan, ha kasugbong nga kahanginan, sureness, adton mga loyalista han DYES, tikang pa in kanina han early morning. Nagpapatukar pa la didi hira Kuya RV. Para hadton panmukaw, ngada pa hiton pag-sign off namon unina. Salamat. Yes, pwede an aton i-share yana, an ginkakabisihan adton aton mga kapatid. Uy, may-ada maupay nga mga paanunsyo. An sugad didi amon nga syudad han Borongan, gin-ubsan na ngada ha blue alert, tikang ha red alert, adton EOC, Emergency Operation Center. Yes, iton mga LGU, ipinagi ta ira mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council. Ako pa it ita province, in may-ada hit ira mga EOC, Emergency Operating Center, apanon ngani hin may-ada tarhug hin mga kalamidad, mga coming soon na simba ko, bali ta sini nga mga sugad ta bagyo, ira iton gin-iisa ngadto naman ha red alert ita EOC, red alert status. Yana, dida adton pinaka-latest nga pa-info han City Disaster Risk Reduction and Management Office, ada na ha blue alert. Pero naka-standby la gihap hira 24/7, yes po. And sugad man, good news liwat coming from an aton mga kasugbong hadton Philippine Coast Guard. Oh, ginbaklas na liwat nira. Baklas ka dyan. Ginbulkas na nira. Adton gin-lift na nira. Adton temporaryo nga suspensyon han mga biyahe ha kadagatan, dinhi naman ha aton nga Eastern Samar, adton jurisdiction, ano, han Coast Guard Eastern Samar. Labi na na di adton mga lulugar nga ginpailarom ha signal number 1. Dara naman kan Verbena. Uy, December na talaga. Nag-iikag, nag-iikag hi Ate Sok. Uy, kanina, ninumdom kita. Nagsabi kanina hi Ate Dalia Rita Tuel. 29 days na la, Pasko na. So, ini ini liwat, basta magpapasko para han aton mga risgaduhan nga mga kasubong, an madiskarte ha buhay, hita mga pagnegosyo. Yes, di ba? Hin magpapasko, andyan yung mga party doon, party dito. Labot la hita mga nagbe-birthday. Oh, mga Christmas party dyan. So, syempre, kita, nagkaka-reunion ngani kita. Yan, di man gud maiwasan. Labot la hit iristorya. Puro ba tadi nga chikiting tururab? Di ka dapat. Gusto ko pilit ag iristoryahan in may tahit mga ititimo, kirikisitimo. So, an aton dida, mga kapatid, nga madiskarte ha buhay, anton mga business-minded, mga entrepreneur, gini-invite kamo hita BPLO para hadton December events, hadton Christmas Bazaar. An may mga iparalit dyan. Ay, balitaw, adton magtutukod hin fruit stall, cake stall. Sige, pakipagsumpayan la kamo didi naman ha BPLO. Ada hira iyo, ate, aton mga my friend dida BPLO, iton ira, bagits pa iton ira hini section head, hi Ate Bianca Luis Limbawan Agda. Ada hira Ate Juliet and company. Ada hi Kuya Kaloy. Tapos si Kuya Dawis, mag-abi-abihon nira kun ano ita mga requirements, may kun ati gid kita baraydan, diri gad. Basta makuha la kamo hin special permit, tapos maglalakad kamo han iyo police clearance, tapos kay mga food mate an iyo igbabalidya, require po it, required kamo hit, usa hit mga requirement adton health certification. So, may mahit mga bayad nganhin han kanan special permit liwat. Di gad hiya gidako eh. And kudos liwat ngada hadton aton nga mga kapatid, adton mga opisyal han barangay, han syudad han Borongan nga ira pinaunlakan adton imbitasyon han city government, ipinaagi han City Disaster Risk Reduction and Management Office. Bisan kon sagipo ira mga barangay official, hi barangay kapitan o hi punong barangay, tapos adton barangay secretary o di kaya adton chairperson han Disaster Preparedness Committee han barangay, bisan kon bisi-bisihan kam, iyo pinaunlakan adton imbitasyon han CDRMO, sugad man adton aton mga kasugbo nga mga men in uniform, mga pulis, tikang naman didi ha ESPPO, Borongan City Police Station, ngan syempre an aton mga kasugbo ngan 63rd Infantry Battalion. Yes, mga sir and mga ma'am, bisan kon busy kam, iya pinaunlakan adton imbitasyon, hin magpailarom kam hin BICS. Diri an Ibaranyos nga BICS, ha. Basic Incident Command System Training Course. Yes, para iton pagdudumara hin pangangasiwa, tuo pa, pagmamaneho hin may-ada mga special events, diri la it hin aada hin mga tarhug hin kalamidad o may-ada kaya hitatabo nga emerhensiya, kinahanglan adton ICS. Para diri nagkakagaramo. Seamless adton pagdumara han mga buruhaton. Sa siya it kinahanglan may-ada ICS, Incident Command System. Sige, lakip iton, iton aton nag-share, uro uni na. Ngan an pinaka-latest liwat nga gintratar adton aton mga kapatid, mga kasugbong han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. So, iton aton mga pamalauranan, tawag pa hit nira august body, tanan po yan nga mga LGU, mga lokal nga pamunuan, in may-ada hit nira mga legislative body o august body, katambayayong, and report ngada naman po hiton executive. Yes, kay tanan it nga mga buruhaton ni executive, ilabi na it may kalabutan hit power of the purse, function po it hiya, ano naman, hata mga Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlalawigan, Sangguniang Panglungsod. Nga ira it nagatitikang ita mga pag-aaprubar hin mga memorandum of agreement para in mga proyekto, mga programa in maipapatuman ha mga lokal nga pamunuan, tikang hita mga national nga mga buhatan, o di kaya hadton mga NGO nga nakikipag-partner ha lokal nga pamunuan. Yan, ito di ginapapakita, no, ni Kuya Alcuin, adton pagbulkasa na hadton Philippine Coast Guard. Pero magin maingat la gihap kita, ha, kay bangin pamadles sa kadagatan, kay nagmamadles ngani, nagtutunod na main hira nga hit kamakuya hiton kalalawdan. Kakulop, in nagapagawas na, ano, adton Philippine Coast Guard, gin-update nira adton ira han hadi pag-anunsyo, di ba? Han isahon an Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 dinhi ha aton. Ginsakop adton mga bungto han Taft tikang kanda Kuya Alcuin, ngadto naman ha Guiuan, ngadto pa Gateway Municipalities, Quinapondan, Laua-an, Giporlos. So, an nasabi nga mga kadagatan nga sasakupan, nasabi nga mga lugar, ta kay jurisdiction man hiya hita Coast Guard, Eastern Samar, so gindiriat an paglayag hadton bisan ano nga klase hin sakayan pandagat. Basta in lugar, an kadagatan han lugar nga iginpapailarom ha Signal Number 1 PAGASA, automatic na ito hiya igindidiri it paglayag dida hit nga mga kalalawdan. So, yana, in ginbulkas naman, sana magmalagagawas na iti Typhoon Bernadina. Ginurumbo pa niya ada ita Kalayaan Island. Sige, unina aton hit iga-update. Gratis, syempre, ano, han mga impormasyon nga igin-share liwat hiton aton mga kasugbong han DOST PAGASA. Yana it siya nga picture nga iyo kinikita, siya na it an pinakaurhi nga sesyon, picture, photos, han gindumara nga pinakaurhi nga sesyon han naglabay nga Lunes, han mga arisgaduhan namon didi nga mga kasugbong han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Uronin naton i-share adton ira gin-iristoryahan, take note. Ita ira order and calendar of business, asya it ni ira ginkikilatis. Though kay taken naman yana, parehas didi kanda Kuya Alcuin, kanda Tita Ruth, Ate Jennifer, it mga komunikasyon, sugad tikang ha amon dida bureau, in kuan it hiya, mga paperless. Pinaagi nita pa email, email dyan, pa-Viber, Viber. So, sugad liwat it dinhi naman ha Sangguniang Panglungsod. Ita ira mga order and calendar of business, mga kopya hita committee report, hit mga committee nga magre-report dida hita sesyon. Ano may nga mga impormasyon, iginpapaagi hit email. Pero kay masuman upay man daman hin, di ba, amo na pa talaga hin may naton ginbabasa dida hita papel, kukumband. Asya. So, siya daman it ginpreprint daman. Pero kon hiyang nani mga dinalalan, iPad, cellphone, kon makita kami ta ira nga natutok nga hit ira cellphone, ay, hindi po yan nakikitsismis. Ira it dida ginbabasa, ita kopya nga igin-send via email, aton committee report, order and calendar of business, o di kaya an minuta han naglabay nga sesyon, o di kaya it nga mga imbitasyon, may-ada hiton mga magbaralaod han syudad, kon may-ada mga patawag nga mga seminar, workshop, convention, o ano pa man nga mga komunikasyon. Siya it nga makita ka, may ano siya to, nagse-cellphone, hindi po yan nakiki-marites, sabay ganon. Sige. 38 minutos na nakalabay ha alas 4. Anay disperas didi ha amon ha Sabang, Nobyembre 26, adlaw han kanunay, ngada han aton mga BFF nga nagbe-birthday yana. Ilabi na hi Ate Kuray, ginga-greet ka han imo anakis. Pwede ito mimpaog. Nagpaog ka, manghirap ka rin mo, ah. Dali daw ngada adton aton mga kapatid nga nagbe-birthday yana, Nobyembre 26. Di namin ngangalimtan ita birthday ni Ate Kuray kay Desperasin. Desperasin mag-abat-abat hi Mother Mili. 51 na ini yana, hi Ate Kura pira it? 51? Pira man ito hiya? Ay, nalit sabiha, basta very young pa ini hiya. Iyap namon ikaw magmalipayon. Ngada pa adton aton mga my friend nga nagbe-birthday yana, ilabi na nakatutok hadton ira radyo. Kami didi ha estasyon, DYES, nanihinaot hin malipayon nga pagsalin-urog han iyo kumpleanyo. Daw pa unta nga mga grasya adton siksik liglig, tuo pa nga mga grasya an dumangat hiton iyo kinabuhi, siyempre, tikang kan dear God. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Kurikas ka dyan, basta pagpalalabhat ni dear God, waray hit katapusan, ngan waray hit mga kondisyones. Not like ours nga paglablab. Sabi ganun, o yadi, paanunsyohin ngada han aton mga kasugbo nga mga entrepreneur, madiskarte sa buhay. Basta ngani sugad nga mga event-event, ilabi na mga selebrasyon, sugad hit Pasko. Higayuni na naton, mga kapatid, makapasaka hin income. Gini-invite usa na didi hi Ate Rachel Galve, adto naghihimo han magrasa nga mga kakanin. Ita buko pie, an marasa nga cassava roll, tapos ita cassava cake. Ay, ako bisan na lit ita tinuon. Linung-ag, tuo pa it Cebuano nga bilanghoy nga diri na damo it panakot. Pinapanaktan ba it? Inaasinan la, tinutubigan, sinusun-ad. Tapos it primero nga kinaladkad nga tubig, ini it sa puwera. Ay, tutdoy it han aton mga kag-anak. Balita wadin, paanunsyo, mga minanalait nga mga tips coming from han aton mga palalab nga old days. Adin paanunsyo tikang ha BPLO, Business Permit and Licensing Office hiton syudad han Borongan. I think an iba pa nga mga BPLO, yung mga LGU, ha, may talaga nira mga Business Permit and Licensing Office. It nag-upod po hit naggigiya ngan hiton mga BPLO, nagpapalangga liwat ha ira adton BLGF, Bureau of Local Government Finance. Yes. Hira it nagme-mentoring, tunda tipaonan o magigan suwabe iton pamalakad hit BPLO para makakuhida hin local revenue, LGU. Yes, para may-ada man ipanahatag hi LGU, kay waray daw may ipandidistribuar, hindi daw may hiya mapasaka. Adi balita hin paanunsyo, Business Permit and Licensing Office, BPLO, inaakseptar na hira hin reservation para hadton Christmas Bazaar, tapos fruit stall, cake stall, ito, firecracker stall. Kan Kuya Eufemin Santiago tuturoy. Nasiring didi, secure your spot early. Oo, para hingada kay ta strategic nga lokasyon. Para hin kadugangan nga impormasyon, mga pamakianay, labi na an pagtaga reservation, bisitahan niyo it buhatan ni Roy Ate Bianca Luis Limbawan Agda, didi naman iton ground floor ha City Hall. O pwede ka mag-message didi naman hita ira official FB page. Tudjala niyo. Iton aning aton surok, ano, hadton impormasyon. BPLO, Borongan City. Para ini hadton Disyembre nga mga kaguriba, balitaw December events. Diri gad hiya gimahali, basta ngada hit police clearance, tagpira it hiya. Di nga gwaping hibabaroin kon tagpira. Basta it kuan, health certification, 150 it hiya. Oo, kay may hit mga ha iyo ig-require didto naman ha City Health Office, kay mga ititimo man it ha iyo igbabalidya. Oo. Kon mga panapton it ha iyo hit igbabalidya, ta waray hit kuan, di kamo it igre-require hin health certification. Pero kon pagkaon it ha iyo igbabalidya, in may hit, upod it hita mga requirement, labot la hita police clearance. Nga di kita hadton nga pinaka-latest nga paanunsyo hiton, ano in, hiton PAGASA. Yadi kita may-ada post. Sige. Nakita hit, uy, ngay-an ita. Sige. Ngadi kita la anay hita paanunsyo hit PAGASA. Sa naginawas na in, nahikuan ni Berdina. Nasiring didi PAGASA 53 minutes ago nga ira post as of 2 p.m. today, severe tropical, oy, severe na hiya. Severe tropical storm Verbena, an iya international name, Kuto, ika makatulhin. In ginmo-monitor la gihap inside. Kasi kuat na niya, pinatadog na, gawas it Philippine Area of Responsibility, ay nagadidi ha am pag-iniha, hain na nga niya yana, himumutang, hi Verbena, sana gumawas na in it Philippine Area of Responsibility, ngadi kita han pinaka-latest. Ton iya, okay, hala. Yadi. Adton tropical, medyo mahinay didi. Tropical Cyclone Bulletin number 18. Kanina ini ginpagawasan alas 10 han aga, hain na in hiya. Verbena intensifies further over the West Philippine Sea and is now a severe tropical storm. Iyan aton tinimpaugan, nag-sit-in kita aton gindumara nga VICS training. In number one kita kaya it Pilipinas, it pinakahitaas. It mga tanan nga nasyon nga kalibutan, kita it number one yana han 2024, ngan yana nga 2025, it nagna-number one kit ha universe. Hit hitaas, hit pagtaga risk index. Asya it nga nangangalandarakan iton aton national government in partnership iton mga LGUs, lockdown ngada hiton ginfra-frontlineri nga LGU, ita barangay nga LGU, ngan iton mga government agencies. Asya it nga lakip hit iginpapatito hiton OCD ha mga LGU nga adton upod na hi barangay maginsunap hita pagtaga basic ICS, Basic Incident Command System, nga hiton mga pagbubuhat hin mga pitad, mga aksyon, hit pagpangandaman, antes and during, ngan kataliwan hiton mga kalamidad, bisan pa hit ano man nga emergency, lakip pa hita mga planned event. Sugad han pananglitan dinhi amon hin Patron, Padul-ong Festival, yun, han it hiya. May nagana po yan, yun ICS. Han yana nga nagselebrar kita han Undas. Nagselebrar, nagtigaman. Yun, labi na hin sugad hit gintatarhog kita han pagpinakulba dida may ha aton kan verbena, ngani sugad kanda Sir Dexter Astakaan, hiya po ini iton, hanin, train talaga niya hiton OCD, hiton nga pagtaga ICS, an ira hin team, mga pinangunahan niya, an kinadto ini hira ha Bugo, Cebu, han kataliwan hadton nahitabo nga inalalay hira didto. Han nahitabo nga linog. Kay siyempre, adton aton didto, mga kapatid, sagipo man daman hira, biktima man daman hira han linog, ti paano na daman hira makakagios, asya at nga ginbuburuligan. So, adi hi Verbena gyud, letter V na kaya, as in victory. Haros pagmamalatangpuson it alpabeto, sana wara na hin sumunod pa nga mga bagyo, adi magpapasko kita. Nag-ano na hiya, nag-level up into severe tropical storm. Adto hiya hita Pag-asa Island, ha Kalayaan, Palawan. 310 kilometers east-northeast hiton Pag-asa Island, ha Kalayaan, Palawan. Nagios dida man hiya westward, so westward, nag-northwestward, again, then westward, and masiniluag na adton iya, mas ginasug hiya, masiniluag pa adton iya rain band, and mas nga, ano in, so mas hinuluag an iya rain band, hiniluag na man it an diametro han binibirikan hadton iya paghuros hadton iya hangin. Nagpapabilin nga signal number 1 adton Kalayaan Islands. Aton ini gin-search nga Kalayaan Island kay agsub man ini hiya gumawas nga lugar. May-ada hin mga sugad nga paanunsyo hi PAGASA it Kalayaan Island, ati didto dapit hit nga kinagugudyoan hit aton Love Thy Neighbor. Kay gib-upihi daw gud ini hiya nga isla. As in, makairipa. Nasiring didi hi Mister Google, hi Kalayaan Island in, adi, hi Kalayaan Island, hiya ini adton, usa ini hiya adton mga munisipalidad ha bug-os nga Pilipinas nga pinakaguti ita populasyon. Nasiring didi hi Mister Google. In base didto han 2024 census, Kuya Alquin, 406 la didto an mga warm bodies. So, magkirigla la man gud talaga in hira. Magmurarites ngani nira. Balitaw, 406 hira didto nga mga warm bodies. Base dida hadton 2024 nga census hadton PSA. Tapos, nasiring di, Google ta na la ha utro, an aton gin-andam in, kay na para kaya siya, at naman at gin-andam. Iya hini, nasiring didi hi Wikipedia. Hi Kalayaan Island, hiya adton pinakaguti, an may pinakaguti nga populasyon han ngatanan nga mga bungto. Ha Kalayaan, ita ngaran hit iya munisipyo, Municipality of Kalayaan. Ha pagkatagalog pa, Bayan ng Kalayaan, nga dida 2024 census, may-ada la hiya populasyon nga 406. Gutikso la hira didto. Tapos, dida na may ta ira mga botante, pero may didi nota ha, nasiring, in for complete citation and for verification. Pero kay kuan naman an surok da may 2024 census. Tapos, aton ira la didto botante, mga kasugbong, inaabot la hiya hin aadi. Didi ta kan Wikipedia, naabot la hira hin 819 nga electorate as of 2025. Tanan gani hira didto nagkikiriglala. Tapos pira an ira barangay didi hini ha Bayan ng Kalayaan? An ira barangay, nasiring didi hi Wikipedia, uusa an ira barangay, Barangay Pag-asa. Tapos, in hiya, di gud man hiya gihiliguti kay, pira didi? Pira la iya, di iya sobra hin kahiluag. Pero kay guti man la da man hira dit, sakto gud la da man ira kahiluagon. 290 square kilometers. So, adto na ini ha probinsya han Palawan, First District. Ngan adton iya rehiyon is Mimaropa. Napihat Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon, and Palawan. So, didto in may Radyo Pilipinas kaya Palawan, iti RSM hi Ma'am Miriam Basig. Uy, hibubo ita iya poverty incidence. 18.21% la. Mga disgaduhan na din didto it mga tawo, ngan tanan man gud in maaram maglangoy. Balita pang dagling kaalaman la, ito'y nasiring didi hi Jennifer. Yes, ingat-ingat kay danay natigda umuran kanina morning, siringan naton mga ka-RP, mga ka-PCO. Dumadidto man ha Calbayog, didto ha Sugod, pati pa Northern Samar, upod pa ngani kita nga nagpapalaom hi Mister Sun, pero danay tigda hiya nga nauran. Sugad yan hiton aton na-eksperyensyahan. Hala, pahapyawan daw naton nga di naman hadton general weather forecast han PAGASA kon magigin mapupudes ba kita adton pinaka-latest nira nga igin-post dida hadton ira www o website. Hala, anong weather system? Adi kita han portion nga Metro Manila and the rest of the country. So, localized thunderstorm. Siya adton weather system nakakaapektar ha at Kalayaan Islands, dara la gihap kan Tropical Cyclone Verbena, the rest of Palawan, adton trough hani Tessy, Verbena, and Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, and Aurora, shearline. Maaram an nasabi nga mga lugar makaka-eksperyensya hin mga patsara nga mga pag-uran. Ilocos Region and Batanes, cloudy skies with rains, dara northeast monsoon. Quezon and Camarines Norte, cloudy skies with scattered rain showers, dara easterlies. Ikita naman, Metro Manila and the rest of the country, an wara kasabi nga mga lugar, medyo maaram sugad hin aton with isolated rain showers, pero baya danay tigda na uran hin masulog. Pero kadyot la siring pa hiton mga Cebuano. Sige, ingat-ingat, mga kapatid. Uy, ngan aton naobserbaran, tikagpapasko naman gud in madali na magsirom hi kalibutan. Mas agap nga natutunod hi Mister Sun. So, 5:24. And di na gud iya sugad kaalaw it iya pag-rise early morning at 6:03 tomorrow. Puhon, God willing, bless pa kita ni dear God. Nga bugnaan pa kita niya hin another day. Ngan hin damo pa nga mga adlaw. Sige, 28 ka dyan. 58 minutos na nakalabay ha alas 4. An aton mga pa-info han ginkabisihan han Sangguniang Panglungsod. Sige, aton it isi-share. Diri hiya mababaw nga mga impormasyon. Sige, ganun. Ngan kaudusa nga hadton nagpapadayon nga Basic Incident Command System. Imo pa'y kaya hiya didto daman timpaugan. Kumbaga, mag-immerse ka talaga hadton ira training. Kaya la may pa nira mga session hiton evening kay live-in training an hiya. 36, ano, nga mga warm bodies, ginlalakipan hin mga opisyal han barangay, andon may iba, kapitan talaga, adton nag-attend, an iba naman, adton chairman han committee han pagtaga disaster preparedness. Siyempre, andyan si barangay secretary, kay ha BICS, ha Incident Command System, may reporting din po hiya ngan upod didto han igintututdo. May na pa hira mga evening session kay kada module may-ada mga exercises and workshop. So, dida na hira mapaso pag-receive han ira certificate of completion, dida na hiton Friday noon. Yes, gratis po yan nga pa-seminar workshop hadton LGU Borongan. Yes, may hiton mga pundo it tanan nga mga LGU, DRRM fund, ngan inaalalayan pa it hira ni national government hin pundo para makakapagdumara hin mga paghag-id. Tapos kun ano it nga mga fund nga gin-download ni national government ngada hiton mga local disaster, ngada hiton mga LGU, ngadto hit mga local disaster risk reduction nga mga management buhatan, kinahanglan talaga it hiya gagamiton. Otherwise, mag-i-explanation hi local chief executive. Eksakto alas 5 na. So, temporaryo kita nga masalibadyoy. Thank you ngay-an ngada hadton aton mga BFF didi naman ha Liga ng mga Barangay han syudad han Borongan, an aton mga tigapanmati. An radyo dida ha Dibinobo, dida ha andong han mga isla, nakatutok ngay-an hit ira hit DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Salamat, mga kapatid, sugad man kan Nanay Merna, nga padayon pa nga nag-i-staycation, enjoy, kag anak, didto naman ha Bakayawan Beach Resort. Sige, damo nga thank-you ngada hadton nag-join ha aton nga live streaming, nga nanmati ha radyo, nga nangaran po hiton amon SM, uy, ngan hadton naginsurok naton an mga balita nga mga buhatan ni Mano Gobyerno, thanks much. Didi ha lokal nga pamunuan ngan hadton mga ahensya nasyonal nga aton tinitimpaugan. Pakiantabay pa hiton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and More. Yun, dasok liwat hin mga good news si Ate Daisy, magpaso-paso nga mga balita ha Ballroom ng Bayan and More. Pero magbabalita gad la anay kita news updates. Salit nagta-thank you kami adton DYES family, ginmamayo hiton amon SM ni Ate Ruth Rivera Abunda, ada hi Chef Tekyud, si Kuya Buboy, ngan syempre, an aton didi ka-partner nga super taking engineer, hi Kuya Alquin, Ate Sukpo, damo nga salamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Yes, an aton taknaon, minuto na an nakalabay ha alas 5 ngan adi an aton balita. May kalabutan ini han gintutukan hadton amon mga risgaduhan nga mga barlaod han syudad han Borongan ha Konseho han Sangguniang Panglungsod. Ika-22 nga sesyon han Sangguniang Panglungsod o 7th SP han syudad han Borongan in pinangunahan ni SP member Maria Rosen Daza. Gindumara ini dida SP Session Hall han Lunes, Nobyembre 24. Upod han gin-aprubaran han Konseho adton resolusyon nga nagtatagusya kan Sicaria Kisak Casiliano han kapili ha Philippine Men's National Football Team Under 17 Squad. Hi Casiliano in opisyal nga napili nga usa han 23 nga players nga narepresentar hit Pilipinas sa Under 17 Men's National Football Team. An Under 17 Philippine Men's National Football Team in nakompetensya hit prestihiyoso nga AFC U17 Asian Cup 2025 Cup qualifiers nga ginbubuhat tikang pa Nobyembre 22 ngada hiton 30 didto naman ha Aqaba, Jordan. Ngan iginpasa pa an resolusyon nga naghahatag hin otoridad han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, nga ginrepresentaran ni Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda nga sumulod hin kasabutan, Memorandum of Agreement, kan Mr. Angelo Aboy. Kasumpay ini han paghatag han LGU hin financial assistance kantidad 40,000 pesos ngada kan Mr. Aboy nga official candidate hit Mr. Sinirangan 2025 pageant nga marepresentar hit syudad han Borongan. Samtang iginpasa second reading an iginproproponer nga ordinansa, an ordinance requiring establishment engaged in the hospitality industry to put up a poster or notice against trafficking and providing penalties thereof. Samtang pahinumdom ngada adton aton mga kasugbo nga mga parag-uma, ilabi na adton diri pa rehistrado ha RSBSA, wara pa ka-update adton ira rehistro, otro kami ginpapahinumdom adton mga parag-uma nga diri pa rehistrado ha Register System for Basic Sectors in Agriculture, RSBSA, nga magparehistro na. Ini adto upod han gintalakay han naglabay nga programa dinhi ha estasyon DYS Usapang Agrikultura han Department of Agriculture Regional Field Office 8. Ginpahinumdom ni Miss Elizabeth Hugo hadton ORAFIS staff ini han nasabi nga buhatan, Regional Agriculture Fishery Information Section, adton mga parag-uma nga makipagsumpayan ha Municipal Agriculture Office, dida syudad han Borongan City Agriculture Office, kun diin aadto it mga porma han pagrehistro han RSBSA nga kinahanglan pirmahan han hintutungdan nga opisyal han buhatan han MAO o City Agriculture Office, ngan mapirma liwat hini adton Municipal Agricultural and Fishery Council, MAFC, ug an barangay. Kay hira man gud adton magpapamatuod han nagpaparehistro han RSBSA nga ungod nga parag-uma, ngan kumpirmado na an nasabi nga porma adton LGU, Municipal o City Agriculture Office, asay na an magsusubmiter hini ngadto naman ha DRFO 8, sumala pa kan Miss Elizabeth Hugo. Pakiantabay an kadugangan nga balita dinhi hiton estasyon DYES Radyo Pilipinas, Borongan, Atisok. Damo nga salamat. Pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update.